Mistero dele piere magnetiche. Me ga stusegà la curiosità de sto mistero. Un equilibrio finto, ma vero. Chisà cosa le tien su ste piere tute fin sora, sensa che el peso le manda in malora. El ga da eser na forsa granda e bona, ghe penso un fià su, ma manco de un'ora. La paragono a un sforso grando e precario, come de chi, con lo stipendio, ga le pretese de sbarcar lunario e sta con le spese dentro el mese. El xe na specie de atacamento a la tera che se trasmete da piera a piera. El xe un portento, un rebus de fisica e chimica combinae che afasina e menti e stimola i servei a partorir curiose trovae, novi simenti. E xe na roba che no ghe riva chi no ga inventiva. Cusì ve domando co tanta creansa che qualchedun me daga un dì na spiegasion de sostansa.